Celebrating 90 years. Kei Vinod Patel. Vinaka, sending morning vibes to you all. Thank you so much for tuning in this morning. We say yadra and bula vinaka. To all our friends tuning from wherever you are, to all the villages around the country. Yeah. We say bula vinaka and yadra vinaka to all the staff of every hotel. Oh. In the Western Division. Mai na Yasawa Balabalavu. All right. Na idromudromu ni siga, na icabecaba ni siga. Mai na vualiku ni noda vanua, ni yadra ni mata vinaka. Na cagi ni cagi kei Viti, ni yadra ni mata vinaka. Ena veiotela, ena wasewase e loma, ni sa bula vinaka ena vakacabasiga. Noda gauna vakarautaki ena Ouch Palagi Show. Yadra vinaka Samu, yadra vinaka James. Yadra vinaka tavale, yadra vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani. Good morning to all tuning in from inside the bus this morning. Rushing to work, but unfortunately, it's a very, very busy day and very busy in the road. The traffic is very, very queue. Yeah. Okay. So don't rush the bus driver. Yeah. Go slowly, go slowly. If you reach work, you just sign the paper, sign the letter. Yeah. I'm late, boss. Yes. Very sorry, I'm late. Tomorrow again, I'm not late. Right, yeah. Na traffic sa tu ga na veimataka. Yeah. Vakabauta o boso sa rogoca ga mai na Moniti ki na Vakaraubuka, vosa isi o boso bera tiko yani. Yeah. But na queue, e? Yeah. Sa dodonu me vaqarai, there should be a iwali ni leqa qo. Ka rairai vinaka. Io. Ni na lesu tale mai na ka na lawa koya dau vauci ira e keda na gone, na gone ni vuli i liu, e? Io. Koya ni da bera ni vaqo da na moku. Io. Ko ka rairai vinaka e dua na qase. Me sa laga kina ko na sere ya. Moku ena mosi. Ko na when about to moku. Io. And the qase sitting down, yeah, and all the staff will to sing that song. Yeah. Tau na beleti qai lade lade. Oi, oi. Unu loli toka ko mesake. Io, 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 io. They used to sing in the days of school. Me tou na vaqara na sere ya. Cici lamulamu o tavale Samu. Ha? Io, loma kana qaqana. No, you wrong, you lying. I'm Druze. Ei, na sere vinaka sara ga ya. Io. Io. Tau na beleti qai lade lade. Unu loli toka ko mesake. Wananavu, wananavu, wananavu. Ni o koya nona sere sara ni meimei. When he was young, io, that's the only sound that coming to his ears. You know what? When I have the baby, eh? Yeah. Io. I have the baby. You have the baby? Yeah, I have the baby. Okay. And can't sleep. Can't sleep. Well, can't sleep. Well, who can't sleep? The baby. Maybe the mother is far away from the baby. No, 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 not far away from the baby. Yeah. It's near to the baby. Okay. And I told them, hey, this is different. Yeah. Oh, you. We have to carry the baby and to sing a song. Ora mo kona matadri, ora mo kona matadri, matadri, matadri. Yes. Oi, oi, okay, na. That song, it's like remember us from the olden days, eh? Okay. Yeah, yeah. Okay, when you were young, liu mada vei Samu, eh? When you were still young, you say meimei voli. Na sere ni meimei cava e kasa vei iko ni ratou laga tiko mai na koro, ratou bu? Dili dekodeko. Dili dekodeko. Me baci kere qulaqula mai. Io. Yes, that song. That song sara. Ora mo kona matadri, ora mo kona matadri. Yeah, yeah. That song. Sega ni o bawa, soro ka vaya. No, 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 no. That song. Io. It's different, eh? Some of the song, yeah, they sing it to you when you crying. Yeah. Okay. Yeah. And they want you to stop crying. Yeah. And they sing the song. Why, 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 why? Samu, Samu. Yeah. When I look like this. Yeah. Ora mo kona matadri. Mo dredre. Yeah. Yeah. So that I can laugh. Yeah. Okay. Sometimes the, you know, sega ni o moce. You want to sleep. Yeah. And they used to sing the moce, moce o papa, tinamu sa lai labasa, lai adi emu madrai tena bata. Yeah, yeah, yeah. You know that song? Yeah, yeah, I know. That's my favorite. Yeah. Ka malumu. Yeah, like the slow. And you, Temesi? Moce noqu papa, tinamu sa laki labasa. Oh, oh. Another one, yeah, labasa. Bata. Moce noqu papa. Hey, wawa, one question, one question. Wawa, wait, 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 wait. Wait. Tinamu sa laki Nausori, lai voli madrai kena loli. Moce noqu doli. Oti ga spiriti papa sara. You doli? Ina ka me doli. Dau moce bati vei ira na gone. Io, io. Baka qo. Io. Moce noqu damu, tinamu laki savusavu, right, lai kau roti kei Samu. Moce noqu damu. Moce noqu damu. Moce noqu rosi, vaya sara ka vaya. Me rhyme tiko ga. Io. Aka, moce noqu pa, na vatu. Io. Moce noqu patu, tinamu laki savusavu, lai voli Samu kei Atu. Io. Na doli. E tale na nodra veiqaravi na buda vei keda. Right. Ia, so na gauna, oi, na gauna iko dau beka kina, when you still a naughty boy. Io. Naughty boy. Ia, feeling naughty, naughty. Io. Ia. Na patava ni yagomu dau laukini. Oh! Close to the compound. You true. You very true. Yeah. Yeah. Ca close to the compound. Io. Ca saganas. Io. When you feel naughty. Io, feel naughty. Io. Laukini. Io. Io. Lolo ni bui, lolo ni bui, you know what? Io. My mom put the lips inside. Oi, me katia Aunty Beni gusuna. Vakabenini. Io. A, ni ko daube. E daube. Ni ko damudamu, e? Ha? Io. Put one pinch here. Io. When you cry like this and you bend down. Io. Same time one big slap na ligana. Io. Vinaka, e ni turaga damudamu o koya, e? Ha? E ni turaga damudamu. Io, io, io. No, really. Io, tau na mai Dravi, say good morning to the, now they're joining Na Ogo. Na Ogo is a camp. Oi. Na Kauvadra Range. Io. Underneath there's two village. Io. Face na Kauvadra Range. On that side is Vatukacevaceva. Io. And this side is Maniava. Right. So underneath, downwards, there is a farm there, is Na Ogo. Io. They are joining from the Yaqona farm. Pasalu, o Nimomo, Nimomo. Right. O Sivo, o Ju, vata kei Peter Avu, o Tutua. Right. Oh. From Na Ogo, they are joining today. They are very blessing. Yeah. The music and the radio, the Viti FM. Right. They are very contour to ourselves. Wananavu, vinaka vakalevu sara veitokani mataka nikua. Okay, sa na oti tiko ni taro me rawa ni cava tale kina na tou show lekaleka ena mataka nikua. Before we finish, we say good morning to the Rakavi Kavaba from Naila. Oi, Bau Tailevu. No, Waila. Oi, Waila. Io. Okay, yadra vinaka vei Stone. Rau sema tiko mai ena mataka nikua na gang ni Sovea. Io. Vata kei na nona itokani vakacakacaka. Vinaka vakalevu sara San, na veitokani voli mai ena vakacabisiga nikua. And we also say good morning to all our friends that tuning in from overseas, eh? Io, Ben Nadore, Ben Nadore from UK. Io. Yeah. Ben Nadore from UK. Likewise to Jim Norton. Io. Thank you very much for tuning in this morning. Io. Likewise to Tumalega Junior. Ia, yadra vinaka. Tuning in from Pennsylvania. Io. In Uniontown, America. All right. Okay. Au sa na kerekere vei kemudrau. Me vaka me drau rai takalolotaka i Dems vata kei Samu. Hey. Ni kemudrau veitavaleni, e drau sa na muria mada ga na sala veitavaleni. Iko laga dua na sere ni Meimei me rawa ni moce kina o Demesi. Io, sa na moce. E? Io. Demesi, ena oti ya sa na qai laga dua na sere ni Meimei vei Samu. Right. Me rawa ni moce o Samu. Sa na liu vei kemuni Samu. Right. Io. Laga dua na sere ni Meimei. Me rawa ni vosa vakavanua levu se cava, qai lewa ga. Io. Moce, moce o Deme, tinami Auma, lai Labasa, lai Adia, mai Duna e Mukeke, Suva mai Niavi, o kai mai Tavute, e, e, e. Au nanuma sara na ui vakaviti era sa na tarava mai. Mo moce tiko ga kevaka yadra mai, au na gunu, e, e. Tauvimate o Deme, soli atu na cece, marau tamulo na ete. Okay, vinaka vakalevu sara Samu. Io, Dems. Right. Sogota na nodatou program ena mataka nikua na Ouch Palagi Show. Kua ni lasu. Levu era vosa ni dau dogadoga, e ana damudamu, e gone dravudravu, a ca na o Samu, dau une veivatu, ni nona ca, a ca, a na tuki lamulamu. E, kena iotioti. Qo. Ia, ia, ia. Sa na vakarau ereere meu suka ni vakatinitini voli ga e babuna. Ia. A ena maka qori ena sega ni sua ni vakaraviravi vei oya tini tuna. All right, now I put this guy, Vinod Patel. Thank you very much. This is Viti FM. Be the one you take home to mother. Ni vakamoce ena mataka nikua. Loco, vinaka vakalevu sara sema tiko mai na mataka edaidai. Delana Boy, Ouch Bebe, vinaka vakalevu sara na veitokani voli ena mataka nikua. Rewatch beka sema tiko mai na mataka qo. Bula vinaka. Au saga tiko me vuki na noqu screen, o screen, au sa caka tu vakacava na screen qo. Me vuki vakacava? Me biu mai ra? Batileka, Ouch Bebe, dou yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Se biu ra me raica na compound. Sere wale ya, me na cale, me dredre vake mai. Ia, na serekali ya. Ia, sa, so na serekali ni da dau gone, da gone kina. Da dau kalougata ni se ra bula, vei keda na dau na noda bubu. E tale ga dau na noqu bubu dau veikini tale ga. Io. O, au tale ga so na gauna sa dau na ni dau leka na ligadra. Io. Dau qai o ira na noda bu, e so vei ira na noda bubu. Io. Na taukuku ni ligadra sa vaka me sa tubu vata mai kei na lewe. Io, io, io. Io. Koya ni sa dau kiniti keda kila. Mo qai dau gone ka me ra mila. Io. Me ra. Io, io. Vaka me ra lobosucu tale. Io, lobosucu. Io. Me lobosucu ya kila sa tu cake, sa oti na mosi. Ouch Bebe, ia, dua na miniti, na nomu saga tu mo. Mo. Ni mosi. Sa mosi tu, e? Taura, tukuna tiko mai Delana, loma tu mai o manager ni Complex mai na cava qo? Motel. Manager ni Dom Order. Oh. Delana boy, Delana boy, Delana boy. Ben Tari, ei, man, Delana boy. Ben Tari, loma tu mai. Oi, ya nonaka. O Maru Nusiladi. Io. Io, o ratou na yadra, o ratou na squad ni Yadrabogi qo. Io. Bula vinaka vei Kelere, o Semisi, o Anasa, o mai na Hightower. O Hightower, kei Eroni, squad ni Yadrabogi qo. Right. Mai UK. Ei, yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai UK na mataka nikua Kelere. Io. Memsi Kororua, vinaka vakalevu sara, sa voli mai na mataka nikua. Vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vakabauta ni na marautaki tu. Mai yaco tiko dua na levu taroga tu mai vei kina o Mika. Oi, sa veisau vei kemuni na wekada, sa veisau na nona shift. O Mika sa nona tiko na shift ni vakadromusiga. Na shift nei Mike sa rau veisau vata kei Ratu Tau. Na Samu, turaga tani. Right. Turaga tani sa lade mai na breakfast. Vata kei o Samu, o Nuika sa ra toka mai na drive time. Io. Era 2 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na siga Vakaraubuka. Sa shift vou nei Mika. Io. So na gauna na dau vei keitou na yali, Mika na lade tale mai. Io. Ena vuqa ni veiveisau vakayacori tiko na yasa ni kakaburaki qo na Viti FM, e? Io, JB202. Io. Ben Tari, vinaka vakalevu sara na sema voli mai, vata kei Mawea, Maewa, Maewa Juen. Billy Senior, John Kumar, thank you very much. We love you. Lome sau mai wai. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Keitou sa cava? Io, tavale Demes, bera ni tou cava, tou na vakabula ga vei na vuvale Bella Vista. Oi. Sema tale tu ga mai na mataka vinaka edaidai, e? Right.